Na ureuëng mé beurita dari Meukah, lôn idéh teungoh lôn beuet, trok beurita bak lôn, droen ka neuwoe bak Allah. Kiban lôn cok keusimpulan mak? Lôn woe peue bék? Lôn gohlom malém, tapi droen ka meuninggai. Peue kuwoe peue bék? Geuseuôt lé mak Imam Syafi'i, "Wallah, demi Allah," geumeusumpah, "hana kupeuidhin lôn droe keu kawoe. Andai kata lôn ka maté, trok beurita bak punyueng droe keu lôn ka maté, adak ka maté kubék kawoe. Kon seunang kumé kawoe kah, arwah lôn hana teunang. Masalah janazah lôn na ureuëng seumanoe. Di Meukah nyoe ureuëng Islam mandum. Hana soe peugafan lôn na ureuëng Islam. Na syara kui lôn tukang seumanoe, tukang uroe janazah lôn. Lôn hana kupeureulée kah kawoe. Andai kata neuh hana meurumpok lé dua teuh, malém kah singoh ka maté lôn, kawoe kah u rumoh hana lé lôn. Aneuk bangga kui lôn, tameurumpok dua teuh nyan singoh uroe kiamat bak pintoe syeuruga. Tapi meunyoe kawoe gohlom malém, lôn han kutem meurumpok ngon kah bak pintoe neuraka." Nyan ka ingat sikrek. Meunyoe kah aneuk lôn, wajéb malém. Meunyoe kah kon aneuk lôn, aneuk meutuwah, lôn han kumeurumpok ngon kah bak pintoe neuraka. Nyoe ka ingat aneuk meutuwah. Ngon ie mata Imam Syafi'i. Bersabarlah engkau dalam menuntut ilmu. Keluarlah kamu daripada kampung halamanmu. Carilah ilmu Allah yang akan menemani dirimu, baik di masa di dunia ataupun sampai dengan hari kiamat. Beudôh syedara meutuwah teubiet lam gampông jak meuranto. Kon jak mita péng. Geuyue teubiet lé Imam Syafi'i geuyue jak beuet. Mai lôn nyang teukeudi kujak beuet bagi lôn trok keudeh lam ranto bagi. Hana masalah neupeugah lé Imam Syafi'i. Lôn awai lôn rasa, jiôh ngon ma, jiôh ngon yah, Allah akan geubri ureuëng syik laén keu geutanyoe dalam peurantauan. Imam Syafi'i soe yah na teunak beuet? Imam Malik. Pajoh makanan di rumoh Imam Malik. Bak rumoh gurée nyan. Watée ka neuteupeue nyoe adalah aneuk murit kiriman dari Meukah, ka neuteusoe nan lé Imam Malik. Dari manyak Imam Syafi'i ka deuh. Maka makanan Imam Syafi'i geujaga lé gurée. Geupeugah lé Imam Syafi'i, "Masalah ngon gata hana lé dalam sajan gata. Allah Taala akan geubri sahabat laén. Tanyoe jiôh ngon syara teuh, jiôh ngon aduen, jiôh ngon a. Akan geubri saudara laén di Allah Taala teungoh tanyoe dalam peurantauan. Teungoh tajak beuet nyan na ngon, bahkan ngon geutanyoe leubeh seutia daripada syara ma teukadan." Nyan nyoe ngon kon jak meuranto ilée. Jak meuranto dalam bah bideueng mita iéleumé. Watée tawoe dari dayah han treuk, bék tapike lé geutanyoe, nyang dong sajan geutanyoe syara mak syara ayah teuh kon cit. Yang akan mengantar kau pulang adalah ada orang lain yang Allah Taala sertakan bersamamu. Nyang bék rhot-rhot seumangat. Nyang bék geutanyoe tapeugah, meunyoe teukeudi manyak-manyak tajak beuet han item malém. Lôn jak beuet jameun, ubé kubulong. Tamaguan tan tadong. Meudah kompor han kutong tari. Klik sabe-sabe. Nyan teupon-pon jak udeh aku dagrueng. Droe ku kompor han item hu. Pane hu teuma hana lidah. Peugah lé ureueng tanyong, peugah lé kompor lôn hana hu. Ijeungeuk lé awak laén nyang sampéng dong lôn, oh pane hu ma hana lidah. Mangkiban cara ngon na lom ka tarék lah. Idroe ku hana kutong tarék. Peugah lé awak, geupeugah lé ureueng laén, geupeugah lé ureueng nyoe. Kon meunan cara tarék dah, ka ikat bak dah, ka pasoe taloe, ka tarék u luwa, meukucung até ilong, pajan ijak. Kon cukôp lagée takue iték. Dedai peugah lé awak, kan taloe nyan hai bangai, ka bangai lom ilong. Memang bangai, tapi ban tapeugöt mah. Hana tateu'oh manyak-manyak trok dayah. Teududoe ka item hu kompor. Ka hana kuteu'oh putho bu. Hana uroe droe ku nyang hana peungét bu. Klik sabe-sabe. Até tangieng bu, masak dari miyueb sampai trok watée. Krak bu, han tajeuet ngieng, gét kanot juhi. Nyan treb na meudua lhée buleuen lagée nyan. Man óh watée dudoe, bacut-bacut, bacut-bacut, carông keudroe. Tatu'oh keudroe watée nyan. Maka keupada adik-adik nyang teungoh jak beuet, bék rhot-rhot seumangat nyan. Meunyoe gohlom meurumpok ata nyang gata niet dari gampông tajak tajak mita, bék lé woe. Meunyoe han item jeuet, bersabarlah. Dan lé geutanyoe ureuëng syiek, beutatu'oh aturan cara jak jok aneuëk u dayah. Hana seumudah lagée geutanyoe peugah, dan aneuëk tanyoe han jeuet yue woe-woe. Bék tanyoe na buet di rumoh tayue woe jih, na ureuëng meukawen di gampông tayue woe jih, na peutunan ureuëng sampoe rumoh tayue woe jih, pajan rumpok beuet bu. Mah hana mangat geupeugah lé ureuëng sampéng rumoh, geupeugah lé macut nyang hana mangat, sang hana meurasa khanduri, mi hana jih bék geukhanduri. Gara-gara gobnyan peugah khanduri, aneuëk-aneuëk gob hai rumpok beuet. Meunyoe bak dayah lôn, sampoe ngon maté gah kubi jih. Meunyoe biet geucok geupuwoe, bék peuriwang lé sampoe ngon meuninggai. Bék lé peuriwang bak lôn, jak jok dayah laén. Hana tatu'oh lé geutanyoe kiban suasana seubeutôi jih ureuëng teungoh geumita iéleumé. Nyan até geuwoe gampông ubé raya jeuet keu masalah. Maka nyang lôn peugah nyang peurtama, nyoe keu aneuëk miet ilée. Gata aneuëk nyang ka tamat SD, baik inong dan agam, nyang jak beuet disinoe, nyoe lheueh acara nyoe, cok keusimpulan beubeutôi neuh, i dayah, meunyoe peureulée ngat seulamat. Hana tatu'oh lé donya lé nyoe. Nyoe hana soe jak bak acara nan tukon. Teungoh na piala donya, geutuwoe geu ureuëng piala akhirat. Demi perlombaan satu permainan duniawi bisa menggagalkan akhirat. Ureuëng geukheun piala donya 4 thon sigoe. Meunyoe jak beuet na beurangkajan, ateueh tatem jak sabe na. Nyan kheun ureuëng nyang uroe nyoe lalée geungatanya. Kan tapeusalah ureuëng nonton bola. Meunyoe memang igat nyan payah geunonton, ya nonton. Tetapi nyang peureulée tateumanyong, mana nyang leubeh penting? Ikeue geutanyoe na maté, ikeue tanyoe na akhirat. Ureuëng demi geuseutôt piala dunia, tuwoe geuh janji Allah Taala uroe akhirat. Bak geujak ingat keu bintang piala dunia, nyang paleng teukeunal ipeugah lé ureuëng Ronaldo ngon Messi. Sehingga tuwoe geuh lé ureuëng Islam keu Nabi, tuwoe geuh keu Rasul, tuwoe geuh keu Nabi Muhammad. Geupike lé ureuëng nyang bi syafaat uroe kiamat singoh Ronaldo. Sehingga ukeue geujak gak surat nyan ban dukungan dan fanatiknya seorang. Tetapi fanatik yang sebenarnya, yang sah geutanyoe fanatikkan diri geutanyoe hanya kepada Baginda Nabi Muhammad. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ata nyan han berlaku lé dalam udeb ureuëng Islam uroe nyoe. Kenapa? Inilah fitnah yang sedang terjadi. Ka. Keu aneuëk miet berarti ka na keuputusan. Nyoe tinggai bak mak ngon bak ayah. Lé droeneuh mak, droeneuh ayah, ataupun keuluwarga aneuëk miet nyang teungoh na dalam dayah, barangkapat. Sabab nyoe, nyang jak keunoe kon mandum aneuëk tanyoe kadang inoe geubeuet. Kadang-kadang ka tayue intat bak dayah laén, bak dayah nyang leubeh jiôh. Sabab alasan bék toe that gampông iwoe that. Nyang peureulée neumat, droeneuh mak, meunyoe peureulée aneuëk droeneuh beurhasil, paleng kureueng droeneuh beulangkah han trok lagée mak Imam Syafi'i, imiyup-miyup nyan bacut, insya Allah malém aneuëk. Mak Imam Syafi'i kiban Nabi, ya? Mak Imam Syafi'i, watée gobnyan geupeurintahkan, geuizinkan Imam Syafi'i untuk jak beuet, geukheun bak Imam Syafi'i, "Wahai Muhammad," nan Imam Syafi'i Muhammad bin Idris. Nan gobnyan Muhammad, nan ayah neuh Idris. Muhammad bin Idris. Asy-Syafi'i itu adalah nama kakeknya. Asy-Syafi'i. Jadi kheun mak Imam Syafi'i bak Imam Syafi'i, "Nyoe nyak, lôn peugah bak gata nyoe. Tok saboh gata aneuëk lôn nyang geukeubah lé lakoe lôn, yaitu ayah gata. Amanah ayah gata bak lôn, geuyue tulông gobnyan siat, bék sampai meukarat geuh baik di dunia dan di akhirat. Ayah gata ka meuninggai. Nyang tukang sambong udeb ayah gata uroe nyoe nyoe, gata." Imam Syafi'i geudeungoe, hai gaya aneuk miet. "Nyoe hai Muhammad," kheun mak geuh, "nyoe gata ka lôn yue jak beuet. Bék kawoe aneuk meunyoe gohlom malém. Nyan meunan mak cara jak jok ureuëng u dayah. Meunan ayah cara jak jok aneuëk u dayah. Neuk, meunyoe gohlom malém bék kawoe. Ilôn péng ku hana. Kukirém beulanja keu kah meunyoe na kukirém neuk. Tapi bék ilée keuneuk kirém keu kah neuk meukeudroe ku kadang hana. Kan ka kangieng buet mak keu putra mak Imam Syafi'i peubuet geumeungkat kueh. Mak Imam Syafi'i neumeukat kueh, peunan kueh murah-murah nyan. Keu ureuëng lewat-lewat bak binéh jalan, geubloe makanan bacut geupajoh. Padub lah teuma lagot. Meunyoe bahasa tanyoe ureuëng meukat kueh bak binéh jalan, ureuëng meukat lincah. Meunan lah kira-kira, kon lagot juta-juta. Kadang na nyang hana lagot. Aneuëk lôn bék ilée keuneuk jok keu kah meukeudroe ku hana. Tapi lôn yakin ku nyan. Peue teuma nyang neuyakin mak, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Malém mak Imam Syafi'i. Kon lagée ma geutanyoe ma leba jeulaih. Mak Imam Syafi'i jeuet gah hai keuruat. Nya, ateueh nama makhluk nyang ka lahé u donya, makhluk Allah nyang ka geukeubah inoe dalam donya, mandum makhluk nyan ka lheueh geukeubah rezeki lé Allah. Meunyoe kah hana péng bék kapeugah bak lôn neuh. Bak soe cit kapeugah? Kapeugah bak nyang peugét kah lam donya. Ilôn adak kaya lôn, meunyoe Allah Taala hana geujok keu gata lôn hana lôn jok. Kenapa? Karena kemauan manusia berbeda dengan kehendak Allah. Imam Syafi'i neudeungoe ié mata meuling-ling. Neupeugah lom, "Neuk, lôn ulang bak gata, meunyoe hana malém bék woe-woe. Meunyoe gata tawoe gohlom malém, gata kon aneuëk lôn. Bék kawoe aneuëk u rumoh lôn, meunyoe kah hana kapuwoe kitab. Bukti droe keuh malém, kapuwoe kitab beuleueh. Lôn hana kupeureulée hareuta. Lôn hana kupeureulée hareuta droe keuneuk. Nyang kupeureulée lôn iéleumé kapuwoe keunoe keu lôn. Lôn teuka ureuëng bangai. Tapi ayah gata lôn rayeuk that tanggong jaweueb deungon Allah Taala." Neutanyong lé Imam Syafi'i sikrek, "Hai mak, nyoe ata droeneuh peugah ka lôn deungoe. Man teukeudi trok beurita bak lôn mak, droeneuh ka meuninggai. Na ureuëng mé beurita dari Meukah, lôn ideh teungoh lôn beuet, trok beurita bak lôn droeneuh ka neuwoe bak Allah. Kiban lôn cok keusimpulan mak? Lôn woe peue bék? Lôn gohlom malém, tapi droeneuh ka meuninggai. Peue kuwoe peue bék?" Geuseuôt lé mak Imam Syafi'i, "Wallah, demi Allah," geumeusumpah, "hana kupeuidhin lôn droe keu kawoe. Andai kata lôn ka maté neuh, trok beurita bak punyueng droe keu lôn ka maté, adak ka maté kubék kawoe. Kon seunang kumé kawoe kah, arwah lôn hana teunang. Masalah janazah lôn na ureuëng seumanoe. Di Meukah nyoe ureuëng Islam mandum. Hana soe peugafan lôn na ureuëng Islam. Na syara ku ilôn tukang seumanoe, tukang uroe janazah lôn. Lôn hana kupeureulée kah kawoe. Andai kata neuh hana meurumpok lé dua teuh, malém kah singoh ka maté lôn, kawoe kah u rumoh hana lé lôn. Aneuëk bangga ku ilôn, tameurumpok dua teuh nyan singoh uroe kiamat bak pintoe syeuruga. Tapi meunyoe kawoe gohlom malém, lôn han kutem meurumpok ngon kah bak pintoe neuraka. Nyan kaingat sikrek. Meunyoe kah aneuëk lôn, wajéb malém. Meunyoe kah kon aneuëk lôn, aneuëk meutuwah, lôn han kumeurumpok ngon kah bak pintoe neuraka. Nyoe kaingat aneuëk meutuwah. Ngon ié mata Imam Syafi'i neujak beuet. Soe lé ureuëng nyang hana teuingat keu mak? Geudeungoe mak geusakét, hai memang mak Imam Syafi'i, watée Imam Syafi'i jak beuet mak geuh ka tuha. Ureuëng ka seubayak pukheun, ka usia, ka i ateueh peuet-peuet ploh thon, ka sakét-sakét makét, leubeh-leubeh ureuëng gampông, ureuëng hék. Imam Syafi'i watée teuingat keu mak, hana teulipon, hana sapeue, hana nyoe, hana jih. Kiban cara geupeuubat até nyan? Imam Syafi'i watée teuingat that keu mak, geujak tueng ie seumayang, geuseumayang sunat dua rakaat. Geuniet, "Saja lôn seumayang sunat dua rakaat keu mak lôn," geubeudôh geuseumayang sunat dua rakaat, geuhadiah pahala keu mak geuh. Teunang lé siat. Geumeuseulaweuet-seulaweuet, geubeuet Quran. Droeneuh ayah, droeneuh mak, meunyoe teukeudi ka neujak jok aneuëk neuh u dayah ataupun ka neujak jok bak teumpat beuet, lagée nyoe neupeugah. Bék neujak cok-cok. Bék sakét neuwoe, sakét droeneuh neuwoe. Sakét jih bak meunan keudeh diuroe keudroe. Geutamah lom lé mak Imam Syafi'i. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Na katuka neuk lôn kuyak beuet droe keuh? Na katuka neuk lôn kuyak beuet droe keuh? Pakon mak? Nyan ureuëng-ureuëng Meukah nyang neuk intat Imam Syafi'i, bak gob geujok, kon bak syara. Bak ureuëng Meukah. Geupeucaya keu ureuëng Meukah nyan, neumé aneuk lôn that keudeh u Baghdad. Hai aneuk meutuwah, beukateupeu lé droe keuh. Lôn kuyak jok kah yak beuet neuk, kon kuyak boh. Kon hana sayang ku ilôn keu kah. Lôn neuk cukôp sayang ku keu kah. Kujaga kah jameun. Kon sithon dalam pruet ku. 4 thon neuk kurayueng kah ho nyang kajak. Ho nyang kujak lôn kumé kah. Tapi hai aneuk meutuwah, lôn yak beuet droe keuh kareuna lôn han ék kubi sapeue aneuk keu droe keuh. Nyang bi keu droe aneuk kon lôn, nyang jok keu gata aneuk kon lôn, Allah nyang jok. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Lôn neuk han ék kupeuseunang kah, nyang peuseunang droe keuh aneuk Allah. Lôn neuk han ék kubi raseuki keu kah meukeudroe kutak, tapi nyang bi raseuki keu kah Allah. Dan aneuk meutuwah beukateupeu hék that mita beukal udeb lam donya nyoe. Lôn ka kurasa, uroe malam lheueh suboh ka kuteubiet. Kukubah kah i rumoh beureukat, kuyak mita beulanja udeb. Hai aneuk, hék mita beukal udeb lam donya, bék ilée tapeugah keu akhirat. Nyang mudah cara aneuk hanya dengan cara takwa kepada Allah. Pakon lôn yak beuet droe keuh? Ngat karumpok takwa. Pakon lôn yak mita iéleumé bak droe keuh? Ngat katuri Allah Taala. Pakon kuyak beuet droe keuh? Ngat katuoh rasa keubaikan dan cobaan nyang geubri lé Allah Taala. Pakon neuk kuyak beuet droe keuh? Bék kamu Tuhan, bék kayakin keu peue laén neuk seulaén Allah Taala. Bahasa jih takwa. Meunyoe droe keuh ka malem,